Zanima me, kako to, da ste se odločili organizirati veselico gasilsko, to poslušate vsako leto? Ja, skoraj vsako leto, razen lansko in drugače vsako leto organiziramo gasilsko veselico, s tem si pridobimo sredstva za delovanje družba in za izobraževanje in za ostalo delovanje. Aha, pa ste kaj načrtovali za vsak slučaj tudi kakšen šotor, če bo dež? Imamo tak prostor tle, da je skoraj nemogoče postaviti šotor. Malo smo šli na riziko, smo že predstavili 27. junija na današnji dan in kot vidite se nam je vreme usmililo in smo lahko speljali tole našo veselico. Ja, in tudi vidim, da je zelo veliko ljudi, ste kaj presenečen, da je toliko ljudi prišlo? Nisem presenečen, zato ker mi je to kar malo znane po tem, da se dobro organizira veselica in da je prijetno vzdušje. In seveda ansambl Viharnik, legendarni kamniški, a ne? Ja, Viharniki mislim, da so zdaj drugič ali tretjič v Nevljah in zelo so oni fajn počutijo v Nevljah, tako tudi mi z njimi in smo se kar zmenili za eno tako prijetno druženje na današnji večer. Aha. Quando stilla desce il bosco, sala presmosa, salongo distante voi, io di sé, dai son console sforzavo, dalle di sé. Non solo ritrovare la vita, viste prime side, senza angeli, strisciati a te, e lo soli ritrovare la vita, immanerata, da monte Pentoli, sul troppo sociale. I grana se stimio, date veče boš, mantiene cosa pio, open sangres roša. No soy el lugar en la mi, diste prime sine, diste angeli, lasciati a te, non sono io la vita immacolata, da volte preponi, sul troppo sociale, c'è si mangia bravi, gravi, bravi moje ustnice, tanti se, ne vuoi se leggi, dai mi lascia
srce, slika na liče, napili zaduli, a kako je lista svita vešte se. One ne liče, na grupa to ne gre, ne liči drugi, jer ništa su svi. Niko je svijet, čija pomoć i ti, da požari meni pomasi. Iskok ne vidiš, kaj čakujaš, Da se trudiš, premalo mi poljujaš. strana si omanta ti, kako ne vidiš, šta ti kada da ne govoriš, na liče bliska. Strana si omanta ti, kako ne vidiš, trudi meni je lako, kako sam bliska. Sam si pronašla malo, bila je prašna i sulo, na njej svoj slikala.